whose turn that number begins at 1978. She's from the Prynhawn area. Croeso cynnes nôl ato ni fan hyn ar Prynhawn ola y Sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Ychydig bach wedi 4 o'r gloch y Prynhawn. Mae'r tywydd wedi bod ar ein hochor ni drwy gydol yr wythnos ac mae'n parhau i sydiwedd hefyd. Digon di bod yn digwydd yma yn y Prif Gylch ers un i'ch gadael chi. A'r Prif Gylch ar hyn o bryd fel y'ch chi'n gweld yn hollol wag a wedi hagor yn gyflawn. Ac i ni'n edrych ymlaen at mwy o bencampwriaethau i ddod â holl gystadlu y sioe i ben am y flwyddyn hon. Mae'r ceffylau yn casglu, fel y gwelwch chi, ochr ogleddol y cylch, dyna ni, wrth y gatiau gwyn. Ac yn gwmni fi am y Prynhawn. Pleser, croesawu Rob a Owen yn ôl. Croeso yn ôl. Diolch yn fawr ti. Diolch yn fawr iawn. Ac ie, wrth edrych mlaen nawr at yr hyn fyddwn ni'n mwynhau ar ddiweddglo y sioe, prif bencampwriaeth y ceffylau mewn llaw a tangyfrwy, ie? Ie. Ie wir, mae yna fel 3 gystadleuaeth ar ôl. Fel wyt ti wedi gweud, prif bencampwriaeth mewn llaw. Ond o fewn i hwnna, mae yna gystadleuaeth fach teulu Price i gynnig tocyn bach air to i'r sioe ceffyl y flwyddyn. So, i fod yn glir, y gystadleuaeth yw y ceffyl ysgafn gorau mewn llaw yn y wlad yn sioe ceffyl y flwyddyn. Ac gall enillydd y prif bencampwriaeth mewn llaw fan hyn gael y tocyn yn syth. Ond, falle bydd un problem bach gyda ni, os bydd y ceffyl gwedd yn dod i gystadlu yn y prif bencampwriaeth mewn llaw, mae'r ceffyl gwedd yr unig ceffyl sy'n ffili cystadlu yn sioe ceffyl y flwyddyn. So os bydd y ceffyl gwedd yn ennill mewn llaw yn y gystadleuaeth nesaf welwn ni, bydd rhaid barnu to falle, neu rhoi y ticed fach air yna i rhywun ond am y ceffyl gwedd. Odi hwnnw wedi digwydd yn y gorffennol? Ydy. Rhyw 2-4 blynedd yn ôl, mi oedd yna ceffyl gwedd, pryd mae Charles Arch oedd y beirniad y flwyddyn hynny, ac mi benderfynodd rhoi'r sioe fel y ceffyl pencampwr y sioe, felly rhaid oedd wedyn cael gysylltiaeth arall mwyn dewis yr un oedd yn cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, a dwi'n meddwl mai Fale Dancing Fairy Luster nath cymhwyso y flwyddyn hynny, yr adran B, wrth gwrs. Ie, so dyna ni, prif bencampwriaeth mewn llaw, a'r tocyn bach i sioe ceffyl y flwyddyn, y tocyn bach fel hwn i fe teulu Price, ynddo fe? Dyna pwy sydd yn supporto nhw. A wedyn fe fydd o'r un peth o'r ceffylau sydd wedi bod ar y maes drwy'r wythnos o dan gyfrwy. Dim ond Cymraeg, wrth gwrs, ceffylau hela, ceffylau warion, amlaen fe welwn ni, ddigon o nhw. A wedyn ar diwedd dydd bydd y gorau mewn llaw a gorau dan gyfrwy yn cystadlu am pencampwriaeth y ceffyl gorau ar y maes. A bosib, gwelwn ni'r ceffyl gyrru'n dod nôl hefyd, o ddoi. Galle. A modd i'r ceffyl hynny ddod nôl hefyd, os yw e wedi penderfynu aros. Ie. A beth sy'n arbennig hefyd i gofio yw, trwy'r wythnos, i ni wedi bod yn mwynhau yr bridiau Cymreig, y 5 ohonyn nhw, Rob, gan gynnwys yr Rhanfryd. Yw'r Rhanfryd, Abercyd a'r Rhanfryd. Yr Rhanfryd Cymraeg, ond fyddwn ni yn croesawu y ceffylau hynny i ni ddim wedi gweld fan hyn, sydd wedi bod yn cystadlu ynghylch y ceffylau drwy gydol yr wythnos. Ie, na dra ni ma na gylch i ceffylau, wrth gwrs, siambliw ceffylau warion, fe welon ni ddim wy'n credu yr ceffyl hela mewn llaw, ceffylau plant, plentyn mewn llaw, Palaminos, Shetlands, y gair na Palamino, y lliw to, mae yna adran i gael ar y maes yn y cylch ceffylau yn beirniadu dim ond Palaminos. A ceffylau lliw fyd yn boblogaidd iawn fyd, a fi'n gobeithio fe welwn ni'r pencampwr yr ceffylau lliw yn dod i gystadlu yn y Prif Gylch. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma? O Jerome Harforth, o Great Ayton, fi'n credu yn dyfe Cleveland. Jerome, wel, beth llwn i wedi Jerome, mae fe'n
un o'r dynion mwyaf profiadus mewn llaw ac o dan gyfrwy. Mae hwnna dipyn o beth i weid. Mae Jerome yn paratoi hacks fel cyffyle lawr i bonis plant ac erioed wedi bod yn dangos. Mae fe'n magu yn Brydfain yn Stanley Grange, magu ponis plant lan i gyffyle i ddangos fyd. Tym bach o bopeth. Mae fe'n reido, mae fe'n arwen, mae fe'n master ar bopeth. Ie, byddwn ni'n gweud bod e'n person crwn yn dweud, mae gwneud popeth yn dweud o'r mewn llaw i'r dangyfrwy wedi cael llwyddiant yn sioe ceffyl y flwyddyn wedi mynd ar cydi, dwi'n meddwl, yn y gorffennol i hunan, wedi cymhwyso bron yn blynyddol, felly digon o brofiad yn perthyn i'r beirniad Jerome Hafre. Gystadleuaeth mor agored, gael ti ddim dyn gwell. Ail droedio ti. If I can explain to you what will happen here this afternoon, the ring has obviously been split in two. We will have the in-hand championship judged on the BBC ITV side of the main ring, and the written championship judged on the members' side of the ring. And we will be moving on, therefore, we will be letting you know the section champion as it comes forward, which section it is from, and a little bit about the time, but we will not obviously be naming the exhibits for obvious reasons. Felly byddwn ni ddim yn enwi y ceffyl yn ymlaen, ond byddwn ni'n gwybod i chi pa adran mae'n gynrychioli prif gafeirniadu o bosib, er mwyn i chi cael rhyw syniad o'r hyn sydd yn mynd ymlaen. Therefore, you can see, ladies and gentlemen, that we have our judge already waiting very patiently. This is the in-hand champion judge, the Raimash in-hand championship, and the Hoyes Supreme in-hand champion. And we very much welcome Mr. Jerome Harford from Iau in North Yorkshire. He is very familiar with the shouldering of a memory. Mr. Jerome Harford yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Ac fel o'n i'n crybwyll, mae yna bob math o geffylau yn mynd i fod o dan i ligadau, achos bod ni yn croesawu nifer o'r rhai sydd wedi ennill i categoriau ynghylch y geffylau i ni ddim wedi gweld yn ystod yr wythnos. Cymaint o amrywiaeth, hefyd y bridiau Gymraeg, y 5 ohonyn nhw, fel o'n i'n sôn, yn gynnwys yr hanfryd. Mor agored, mor amrywiol fel cystadleuaeth, pa mor heriol yw hi i feirniadu cystadleuaeth fel hon? Owen. Pa mor... Beth dy ti wedi? Mae'n anodd yn dwi oherwydd mae gyda ti gwahanol frydfeidd, neu gwahanol brydau hyd yn oed. Anodd yw gweld gwendidau, mae rhaid cymharu gwendidau un bryd i gwendidau bryd arall. Felly mae rhaid ti edrych ar y pictiwr yn gyfan, ond dwi'n meddwl beth mae'n lawru ar ddiwedd y dydd yw ffeindio'r ceffyl na gyda'r spark o bosib, yr X-factor. Felly mae rhaid cofio bod y ceffylau mae gyd wedi cymhwyso i fod yn y gystadleuaeth yma. Maen nhw gyd yn bencampwyr yn barod. Felly beth fydd y beirniad yma'n neud wedyn yw pigo'r gorau o'r goreion. Felly does am un gwael yn mynd i fod ger i bronau. Felly bosib bydd na elfen o tas personol. Ac felly byddwn ni bosib yn gweld peth o cefndir Jerome yn dod trwyddo o bosib. Y ffaith bod e wedi bod yn gwneud dipyn gyda'r dan gyfrwy, ond mae'n rhaid cofio hefyd bod e wedi gwneud llawer gyda'r mewn llaw. Mae'r gatiau ar agor, felly fyddwn ni'n croesawu y ceffylau mewn i'r Prif Gylch yn y man. Ag... Werth gweud wrth gwrs mae'r cylch tu flaen i ni wedi rhannu yn ddoi. I chi'n ymuno gyda ddi ar hyn o bryd, wrth i ni edrych ar brif bencampwriaeth. Cystadleuaeth sydd yn gorffen y cystadlu yma yn Llanelwedd ar Prynhawn Iau yn ôl y traddodiad. Ac i chi'n gweld bod na amryw o wahanol fridiau yn cyrraedd y Prif Gylch. Mae'r cylch, fel y gwelwch chi hefyd, wedi cael ei rhannu yn ddwy. Achos beth fyddwn ni'n gweld y prynhawn yma
yn y gystadleuaeth yma. Mae yna 2 gystadleuaeth mewn gwirionedd. Un pencampwr mewn llaw. Yr ochr arall wedyn ni, fyddwn ni yn gweld pencampwr tan gyfrwy. Ac yna y gorau yr rheini yn erbyn ei gilydd i fynd am brif bencampwr y sioe o'r holl geffylau. Dyna fe, A mae hon yn dipyn o gystadleuaeth yn dwi Owen a Rob. Braf iawn i'ch croesawu chi nôl gyda llaw. Diolch. Achos i ni'n cael cyfle i weld ceffylau nag i ni wedi gallu gweld yn ystod yr wythnos gan bod na gylch ceffylau ac i ni'n croesawu y ceffylau sydd wedi bod yn cystadlu lan fyny am y tro cynta i'r Prif Gylch i fynd ochr yn ochr ar brydiau Cymreig. Odi. Golwg am popeth sydd wedi digwydd trwy'r wythnos yn un lle. Ie, wir. A dylen ni weid wrth gwrs beirniadu y gorau yn y ceffylau marchogaeth yw Mrs Karen Bowen o Letterston, Sir Benfro. Ond am nawr, ni'n canolbwyntio ar y ceffylau Cymraeg ac popeth arall oedd ar y maes y flwyddyn hyn. A dyma Gilydd Loti, wrth gwrs, pencampwr yr adran dy, pencampwr y ceffyl lliw. Dyna chi siwrlen dda, Rob. Dipyn o siwrlen. Neu byddai rhain galw'n Maxen hyd yn oed. Neu'n feather yn Saesneg. Ac yn amddiffyn carner ceffyl, ie? Odi. Ie, mae'n rhan o'r bryd hefyd yn agosod. Ar hynny di weld rhai o'r brydiau, does yr un blewyn ar eu trad nhw, ond yn draddodiadol wyt ti'n meddwl am y Shire a tipyn o siwrlen, ond y brydiau eraill wedyn, y brydiau tebyg i'r helfyrch o bosib, a braidd dim blew o gwbl ar eu trad. A mae'n wych cael y cyfle i weld yr amrywiaeth o geffylau sydd wedi bod yma drwy gydol yr wythnos. A tipyn o dasg, allan ni ddychmygu, gan bod siwt amrywiaeth o flaen y beirniad. Jerome half othos, ond mae Jerome, fel o'n i'n gweud, mae gofyn cael beirniad sydd a dipyn o brofiad yn dyfach o bopeth, ond mae Jerome wedi, mae'n marchogaeth mewn llaw, magi adran by, magi ponis blant mewn llaw. Mae'r dyn reit am y gwaith, bydd e ddim yn gwybod popeth am bopeth, ond fel oedd Owen yn gweud, mae'n bwysig cofio bod hwn prif bencampwriaeth. Mae bob un yn cystadlu yn bencampwr dylen nhw fod digon da i fod yna. Anodd wedyn ni, mae'n siŵr i ddewis o gorau o'r goreion. Chwilio am y sbarc ychwanegol, Owen? Ie, bosib bydd e hefyd yn edrych ar y pictiwr yn gyfan, yn amlwg, ond bydd e hefyd yn ceisio sicrhau bod y cyffylau yma'n gywir, oherwydd dwi'n meddwl bod perfformio yn bwysig iawn i'r beirniad. Mae'n gyfarwydd iawn gyda cyffylau dan gyfrwy, felly fydd yn edrych ar y joints, yn edrych ar y symudiad pwyslais mawr ar hynny, ond o bosib yn y diwedd, ar ôl dewis rhyw lon llaw ohonyn nhw, fydd e'n wedyn yn mynd am yr un sydd ar sbarc hynny. Felly dyna ni yn edrych ar pa un fydd yn dod i'r brig, pa un fydd y gorau o'r ceffylau mewn llaw sydd wedi bod yma drwy gydol yr wythnos yma yn y Prif Gylch a hefyd y cylch ceffylau mewn rhan arall o'r maes. Yr cynta, tu flaen i ni, Wyn Morris yn arwen ar rhan Dai Nicholson, dibyn Top Gun. A fi oedd hwn yn bencampwr yr ceffylau rhan fryd. Eisi weld nhw'n mynd gynta, yn diwedd, Helen. A mae hwn wrth gwrs yn agos iawn at y galon di fyd. Ydw, na fi'n trafod digon o'r ceffylau rhan fryd. Credu taw'r ceffyl chwaraeon yw hwn. A beth sy'n wych hefyd i gofio gyda'r cystadleuaeth yma yw mae yna gyfle i fynd i'r sioe. Mae yna docyn air i gael yn dos ar ddiwedd y Prynhawn. Ie, o'n i'n cofio bod ni'n siarad wedi y gystadleuaeth y cydy. Dyna beth mae wedi bod am flynydde. Mae wedi newid ei enw y blynydde diwetha i'n teulu Price sydd yn ei sponsor es. So, gystadleuaeth teulu Price bydd yn cael ei alw o hyn ymlaen. Ond y tocyn air fe wedwn ni i'r sioe holl bwysig ceffyl y flwyddyn. Ond mae yna dipyn o gymlethdod falle i rhai fydd e ddim mor gyfarwydd a beth sy'n digwydd gyda yr ceffylau gwedd. Ie, gyda y gystadleuaeth sy'n cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, gyfer ceffylau ysgafn yw'r gystadleuaeth hynny, felly mae'r ceffyl gwedd ddim yn medru cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y gystadleuaeth teulu Price. Ond mae modd i'r ceffyl
gwedd gymwyso mewn ffyrdd eraill, ond nid trwy y gystadleuaeth teulu Price. Glynwyn Annie Power, pencampraig yr adran ec. Tipyn y bŵer yn perthyn iddi hefyd. Scott Gibbons wrth y pen. Hon yn gaseg nath ennill y dosbarth cysig gweigio yn y bore yma. Mae'n argoeli i fod yn gystadleuaeth a hanner. Annie gerdded nôl i'r llinell, ond ni'n siarad am bod y cylch wedi cael ei rhannu mewn ddoi. Ni'n edrych canolbwyntio ar y cyffle mewn llaw ac ochr arall, fe welwn ni yn fuan. Mae yna gystadleuaeth am y gorau mewn o dan gyfrwy, wrth gwrs, a fe fodd Karen Bowen fod beirniadu. Wy'n deall mae yna newidiad wedi bod yn beirniadu heddi. Y cyffle o dan gyfrwy yw Davina Featherstone. Dyma fe cael y red heartbeat. Hwn oedd y gorau o'r adran B, a the mlaen i ennill gystadleuaeth y Tom and Sprightly, y gorau o'r Cymraeg. A dyma fe troi i dro at gystadleuaeth teulu'r Price. Wel, dyma ni'r ceffyl lliw. Ar y ceffyl yma, eiddo Mandy Leek, The Tramp yw enw'r ceffyl. Fe oedd pencampwr y ceffylau a merlod lliw yn y sioe eleni. Mae yna rhywbeth mor hardd am y ceffyl arbennig yna. Gyda'r siwrlen fel y ti'n sôn i'r Maxen. Josh Hampson yw'r gŵr yma. Hon i ceffyl dibyn, dwi'n gwybod yw e. Wedi ennill yr poni hela Maggie, dwi'n credu. Gawn ni fod yn siŵr mewn moment. Dibyn status symbol, eiddo Dai Nicholson. Y tad Tiger Attack, ceffyl reit enwog, a'r fam dibyn status. Beirniad, Jerome Harforth. A Jerome Harforth yn hynod o brofiadol. O, hynod, ie. Un o'r gorau gallu di gael yn gystadleuaeth fel hyn. Dwi'n credu bod pob un wedi cael cyfle i berfformio chydig bach o fran Jerome Harforth. A chyfle iddo fe i bwyso a mesur ychydig bach mwy i weld pwy fydd yn ennill a pwy fydd yn dod yn fuddigol yn y pencampwriaeth mewn llaw. Lawr ymhen pella y Prif Gylch, i chi'n gweld tipyn o grew wedi ymgasglu o gwmpas yr ardal hynny.
A mae'r ceffylau yn rhoi dipyn o sioe o gweud y gwir, achos ar hyn o bryd i ni mwynhau y bencampwriaeth tangyfrwy. Dyma ni nawr yn cael y cyfle i weld yr rheini. Pob un sydd wedi dod yn fuddigol yn y cystadlaethau tangyfrwy, yn y Prif Gylch a hefyd yn y cylch ceffylau. Pob un ohonyn nhw yn cael y cyfle i ddod nôl at ei gilydd i gystadlu yn erbyn ei gilydd ar gyfer pencampwriaeth tangyfrwy. Ac unwaith eto, Rob ac Owen, mae'n wleddu'r llygad o ran yr amrywiaeth sy'n o'n blaenau ni. Odi, gallu di gael ceffyl, cobyn neu boni bach yn dyfe. Mae'r effefryn di ma'n rhywle, yr ferch fach oedd yn marchogaeth hynti. O ie, a wy'n gweld mae un bach lliw fyd, fe gelwn ni weld, os mae tipyn bach o bopeth yn y cylch hyn i'r beirniad Dyfinia Featherston Ho. Dyfinia Featherston Ho a pherthynas eitha agos ar Sioe Frenhinol hefyd. Ydy, yn sicr, mae gŵr hi, Harry Featherston Ho, mi oedd e'n director y Sioe am 5 mlynedd ar hugen. Nath e ymddeol nôl yn 2020, dwi'n meddwl, ac wedyn cafodd ei wneud yn lywydd y Sioe ar ran y Sir Clwyd. O ran diddordeb, maen nhw'n byw lle oedd yr hen frydfa Coed Coch, Rob. Dwi'n meddwl os ti'n gwybod hynny, yn Abergele yng Ngogledd Cymru. Odi. A mae hwnna'n dangos yr amrywiaeth o geffylau sydd yn y Prif Gylch am y tro cynta eriod. A hwnna sy'n braf yn dyfod bod ni'n cael gweld beth sydd wedi bod mewn mlaen mewn rhan arall o'r maes. Odi, mae'n bleser gweld popeth mewn un lle fel o'n i'n gweud yn gynharach yn dyfe. Mae'n anodd bod yn doi le, un amser yn dyfe, trwy'r wythnos, so dyma'r siawns i gael gweld y gorau o'r ceffylau a'r ponis o dangyfrwy. Oedden ni'n wylo am lun fan hyn, llun cyflawn a'r berthynas rhwng yr un sy'n marchogaeth a'r ceffyl? Ie, wrth gwrs, ie, odi mae hwnna'n yn iawn am bob un wylwn ni mewn ffordd, ond wrth gwrs fi'n credu mae hwn wedi dod o'r ponis y Working Hunters fel i'n gweud yn y cylch arall, ac wyt ti'n edrych am rhywbeth sy'n at yma bach o gryfder. Does dim rhaid i fe bod rhy bert mewn ffordd, achos ei ddosbarth oedd neidio. Part mwyaf o'r dosbarth yw bod e'n gallu clyro cwrs, a wedyn mynd mlaen i ddangos pwy mor bert mae fe, ynddo fe, ar yr ochr arall o'r gystadleuaeth. So ie, mae sawl cwestiwn bach i gael, ynddo fe, ond fel o'n i wedi gweud, i fod yn deg i Mrs Featherston Ho, pawb yn bencampwr yn y cylch hyn, so dylai fi ddim goffo meddwl gormod a tymod goffod edrych am gormod. Mae hi'n mynd i edrych am fel concor, fel mewn ffordd yn dyfe, y gorau o'r gorau, beth sy'n tynnu sylw fi. Mae rhaid i ti feddwl bod y berniadau trwy'r wythnos wedi hala'r gorau o flaen ti, a dim ond just pigo'r gorau o'r gorau bydd i gwaith i. Nitro Express, fan hyn? Ie, fi'n credu tawe, ie. Ie, i ddod Dylan Kits. Y beirniad yma, Dyfina Featherston Ho, wedi beirniadu yn y gorffennol hefyd. Mae wedi, o'n i'n meddwl ni. Dwi'n siŵr, dim rhyw flynydde mawr yn ôl. Ie, ond wedi dod o adran y Merlod Hela yn cael ei weitho. Yw enw yr adran, High Coast Example nesa, wy'n clywed yn gan aros yn dawel na. Ac wrth gwrs fe eith pawb mas a roi siow fach ar y drot, canter, a fel ceffyl gweithio fel hyn, bydd eisiau cael am fyd wedyn ni. Ac fel welon ni yn gynharach, tra bod ni'n ymlacio gweud y gwir, fe welon ni yr gorau'r goreuon, y stoc i gyd sydd wedi bod yn ystod yr wythnos yma ar y maes, a mae hon yn gystadleuaeth hyfryd i orffen y gystadlu yn y Prif Gylch, achos bod ni yn croesawu y gwahanol frydiau yn ôl i'r Prif Gylch. Mae'n dipyn o sioe bawb sydd wedi dod yma ar ddornod ola'r sioe. Odi wir, ie, o ti'n sôn yn gynharach yn yr wythnos a bore yma. Am y stori mae bob adran yn gweud yn dwi ti, fel wyt ti'n mynd trwyddo'r oedran a'r ennill y gwrw neu menyw a yr eidolion a wedyn pencampwriaeth, wel, dyma'r chapter diwetha. Ie. Ie, wel, mae stori bob ceffyl yn dos e, mae stori bob cystadleuaeth, ond beth ni'n gweld nawr yw'r holl stori yn un dod at ei gilydd, a fydd na un stori mawr ar y diwedd, lle fydd na un pencampwr, un ceffyl yn mynd ar brif pencampwriaeth ar ddiwedd y dydd.
Dwi'n meddwl y nesaf wedyn yn y cefn, dwi'n meddwl fi'n nabod hon, Libby Grota fi'n meddwl. Libby Grota, ie, wrth gwrs, ie. Yn enwog iawn yn cyffyle Cymraeg o dan gyfrwy. Lle dyna ni. Davina Featherstone Ho. A digon o waith o'i blaen hi. Ond gwaith pleserus wedyn ni gyda'r safon sydd ym mhencampwriaeth y tan gyfrwy. Over on the right-hand side of the grandstand now, we have the Welsh Militant Tony Indisasa. Section A there for younger children to be able to ride. Dyma ni yn rhan ucha y Prif Gylch ac ar hyn o bryd ni'n gweld Glynwyn Annie Power yn rhoi tipyn y sioe enillydd yr adran C. Ac ni yn edrych ar gystadleuaeth y pencampwriaeth mewn llaw. A nesaf mlaen, wy'n jwmpo mewn fan hyn achos wi wedi cael lesson fach ar enw'r ceffil un, o'n i'n twmlo yn sâl bron bod fi ffili gweud yr enw'n iawn am se enillodd yr gaseg fagu ifanc hyn pencampwriaeth yr adran A. A dyma ni, i bawb sydd yn yr iseldirodd, drumroll please, dyfarges Hayley yw'r gorau gallai i wneud yn dwylo lawr i ryd Brydfan Nebo i'r dyn bonheddwg sy'n arwen yr ebol, gaethon ni awlwg arno fe, Wylad Lewis sydd yn perchyn wedi magu yn yr iseldirodd, dod i Gymru i gael ei ddangos, wedi wneud y gorau gallu ddi yn y wlad hyn wrth ennill y prif bencampwriaeth adran A. A ti di dangos parch fy ni hefyd wrth ynganu yn berffaith. Gobeithio. Pob clod ydi. Y gaseg yma'n 7 oed, fel mae'n digwydd, dwi'n meddwl bod y gaseg yma'n mynd i aros yng Nghymru am rhai blynydde. Mae Lowry Reid wedi penderfynu i chadw yma ac am fagu wrthi, a mae'r perchennog wedi cytuno i hynny hefyd sydd yn braf iawn iddi hi. Ac yn teithio'n bert iawn. Wel, mae rhaid gweud oedd ar y Brexit, dim bod ni moyn siarad gormod amdano fe. Wrth gwrs, mae cost dod a mynd â cyffyle tra môr i'r iseldirodd yn ddim yn isiel. Mae rhaid gweud, so ie, penderfyniad call wedyn ni, os ta dyma le mae diddordeb e. Colored Heartbeat nesaf? Enillydd y Thomas Sprightly yn gynharach ebol 2 oed, wedi fagu yn Sweden gan Mia Anderson. Ceffyl yma wedi bod yn bencampwr yn Glynyrsk yn gynharach eleni ac wedi cael tipyn o wobre eraill yn ogystal. Wedi bod yn farch hefyd, wedi cyfro rhai cesig i'r perchennog ar hyn o bryd Sandy Anderson, a'r un yn dangos wedyn Liesl Mead. A fe rhoi ein arian ar y ford nawr, nabod Jerome a mae fe'n wedi magu adran B, a dyma'r patrwn o geffil bydd yn siwto fe yn sicr. So, os wyt ti moyn tipach wrtho fi, dyma'r ceffil sy'n mynd i ennill mewn llaw, Colored Heartbeat. Owen, beth wyt ti'n gweud? Wel, so ni wedi gweld y cwbl eto, Rob. So, rhaid ti'n ffyddiog iawn. Rhowch yr iban iddo fe nawr. Ti'n meddwl yn ôl, wyt ti, Owen? Wel, fi'n credu bod fi eisiau gweld y cwbl gynta, wedyn na i benderfyniad wedyn ar y diwedd. Mae fe mor ofalus. Odi. Ie, Colored Heartbeat. Allan o gaseg dda iawn, sy'n magu yn dda iawn, Earth Sophia, sydd yn Denmark ar hyn o bryd wedi magu gyda Jess a Joe Parry Williamson yn y Corwen. Dewis Richard Miller, wrth gwrs, fel pencampwr yr adran B. Edrych nôl ar y gystadleuaeth yma dros y blynydde, wel, ers 2019 yn ôl, os na amrywiaeth o geffyle wedi ennill yn y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth mewn llaw? Ydy, mae hynny'n wir. I ni wedi gweld y Shire yn mynd ar bryd bencampwriaeth yma yn y gorffennol pan oedd Charles Arch yn feirniad. I ni wedi gweld yr adran B. I ni wedi gweld y Cofin Cymreig hefyd yn mynd ar bryd bencampwriaeth, ond
O bosib eleni, fi welwn ni'r adran B. Mae'r adran B wedi bod yn boblogaidd iawn yn y sioe yma, fel un sy'n cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn rhyfedd iawn. Felly ysgwn i os mae'r adran B fydd yn mynd a'i leni eto. Pam? Dwi'n meddwl gyda'r adran B, mae'n geffyl marchogaeth yn diwedd, felly mae'n apelio wedyn at y beirniad hynny sydd â chefndir marchogaeth. Felly yn fwy na'r brydiau Cymreig eraill. Oherwydd bod hi'n sioe Gymraeg, felly bod o bosib bod rhai o'r beirniad yn teimlo dan bwysau bosib i roi rhywbeth Cymraeg i fyny, ond rhaid i'w cofio bod unrhyw un o'r rhain yn fwy na heddiannol i fynd ymlaen, ond o bosib bod yna bach o bwysau arnyn nhw oherwydd bod hi'n sioe Gymraeg hefyd. Ceffyl lliw, The Tramp, eiddo Mandy Leak. The Tramp na enw da, ynddi fe. Ac yn fendigedig i edrych. Ydi ma fe, tipyn o garacter fi'n credu yn diwedd. Fi'n credu bod e. Josh Hampson yw'r gŵr bonheddig yma. Yn arwen yn dife, ie, a'r poni hela mewn llaw yw hwn, dibyn status symbol i Dai Nicholson. Wrth gwrs, Dai Nicholson fe gath bencampwriaeth yr adran Llanbryd, so Dai iawn ti. Mae di llwyddio dwywaith. Jerome Hartforth? Jerome, ydi, mae fe'n nabod i waith. Ydi, ac yn cael golwg i weld yn union siwt maen nhw'n teithio. Hyn sydd wedi bod mor bwysig ym mhob un o'r cystadlaethau ac yn cael llun gwell o'r ceffyl. Ydych chi'n gweud llun bach mwy cyflawn? Ie. Mae'n bwysig wrth gwrs, mae tipyn bach i dalu am yr gystadleuaeth hyn. Mae bobl yn moyn ennill ar y cystadlu achos mae'r tocyn ar y gystadleuaeth sioe ceffyl y flwyddyn yn holl bwysig i bawb. Yna'r gorau gallu di wneud wedi magu rhywbeth mewn llawd yna'r Sioe Frenhinol wrth gwrs ar gystadleuaeth hyn yn bwysig yn diwedd, ond dim i bawb. Y tocyn bydd yn bwysig i'r rhai. Be sy'n mor arbennig am sioe ceffyl y flwyddyn? Wel, nawr te. Fi'n credu beth sy'n neud yn unig yw bod ati pob bryd yn dyfe yn dod yn erbyn i gilydd. Felly, ceffyl esgam ni nhw, felly wyt ti'n gallu cael y Shetland, wyt ti'n cael y brydiau Cymreig, wyt ti'n gallu cael yr helfyrch, ceffyl chwaraeon, mae pob bryd yn dod yn erbyn i gilydd. Yn y sioe yma, wyt ti'n gweld yr adrannau unigol, a ti'n gweld prif bencampwr ar y diwedd, ond braf i'w gweld wedyn y ceffyl yma'n dod ar draws y wlad i un lle i gysadlu yn erbyn i gilydd mwyn cael y brif bencampwriaeth o'r holl frydfeydd ym Mhryden. A braf i'w gweld amrywiaeth yn rhan ucha y Prif Gylch fan hyn hefyd. Wrth gwrs, sioe ceffyl y flwyddyn. Mae fe'n yr hydref diwedd y flwyddyn. Mae yna barti bach i gael fyd. Mae cwrdd â pawb. Ie, rhyw fath o aduniad A benni. ar ôl pob peth sydd wedi bod yn mynd mlaen dros yr haf. Pa fydd yn ôl a trafod mae'n siŵr ac edrych nôl. Wel, dyma ni'r goben Cymreig, Giler Loti, caseg 30 oed. Hi nath mynd â cwpan siŵr tywys o Cymru ddoi am y tro cyntaf i'r frydfa Giler. Ar ôl 70 mlynedd o fagu cofiau Cymreig. Felly'r gaseg yma wedi gwneud hanes yn y sioe yma eleni. Fel y gwelwch chi, mae beirniadu unigol wedi dod i ben yn yr adran ystadlu o'r bencampwriaeth mewn llaw. The judge not completed individual showing in the in-hand section, and he's now taking his time across for individual exhibits again as they stand in line. I do hope that he's pleased with the individuals in front of him, and remember that
pencampwriaeth tan cyfrwy yn cael y sylw yn y rhan wilod. Yn edrych ac yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, Davina Featherstone-Hall. Ie, a dyma ni'n gweld y gorau o'r ail hyfforddi o ceffylau raso. Fe welon ni hyn, gystadlaethau hyn bore dydd llun, wy'n credu, ac yr enillydd y pencampwr oedd Ann Cathwar, y ceffyl bach sydd wedi colli un llygad fel i ni gweld. Ydy, mae yna digon o waith o flaen Davina Featherstone-Hall eto i wneud gyda'r bencampwriaeth tan gyfrwy, ac fel ni'n gwybod mae yna gystadleuaeth arall yn cael ei chynnal hefyd wrth gwrs yn y gogledd, sef y pencampwriaeth mewn llaw. Felly digon yn digwydd yma i bawb sydd wedi dod i eistedd yn yr eisteddle ac ar y bancyn ochr draw fyd, yn cael gweld dwy gystadleuaeth yn cyd-redeg. Ac wedyn i'ch atgoffa chi, mi fydd enillydd y pencampwriaeth tan gyfrwy ac enillydd y pencampwriaeth mewn llaw yn mynd benben yn erbyn ei gilydd ar gyfer prif bencampwriaeth y ceffylau. Ond fi'n credu bod yna benderfyniad wedi dod. Os, mae fe. Dyna fe, dyma pencampwr yr adran C, ynddi fe? Ie. Glynwyn Annie Power. Gaseg. Ie, gaseg gwag. Gaseg gwag, ie, i Scott a Cali Gibbons. Fel mae'n digwydd hon oedd yn ffefryn i hefyd, Rob. Felly, neis gweld mae'n ffefryn i Annie, Scott Gibbons. Ie, nes i gweud, meddwl, do fe doen. Oli yn am Rob wartig. Scott Gibbons, Brydfa Timor, a'i wraig wedyn Kelly Gibbons, a Gwen Heppenstall wedi magu'r ceffyl. Ond Scott wrth y pen wrth gwrs, sydd yn rhan mawr iawn o'r frydfa Glynwyn erbyn hyn, i fame frydfa Tymor wrth gwrs. Nhw hunain wedi cael argraff mawr ar y cobiau Cymreig o West Yorkshire, lle wedi teithio'n bell. Y gasag yma wedi ennill yn Llambed, yn Sioeferth Llambed yn gorffennol, Cheshire County yn ogystal. Dyma tro cyntaf i fynd ar tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn. Y diwethaf ni weld Adron Ec yn mynd i sioe ceffyl y flwyddyn o'r sioe yma oedd synod Lady Lilian, dwi'n meddwl. Yeah. Ac mi aeth i mlaen i fod yn brif bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn. Fe nath i. Ysgwn i a fydd Glynwyn Annie Power yn gwneud yr un peth. Ie, Lady Lilian wedi cael ei ddewis gyda'r beirniad y diwrnod na. Cal Hester, Olympaidd. Ac wrth gwrs Shetland bach yn is bencampwr. Felly ni byth anghofio y Shetland fach yma. Randall of Catchpool, wy'n credu, yw'r enw. Ie, Mawel, march yw e, dros 4 oed i'r perchynog Anna Stevens. Wedi i anfarwoli gan y cartŵn Thelwel, os chi'n cofio. Ie, o'n i'n dwlu yn o'r naw still yn. Ie, fi. Ie, dyna fe. Ond gyda un sioe Gymraeg, braf i gweld un o'r brydau Cymreig yn mynd trwyddo wedyn i'r sioe ceffyl y flwyddyn. Yn sicr. Mae yna gynrychiolaeth gref wedyn yn dos. Diddorol bod Mr Harforth yn cael maic yn ei wyneb, a maen nhw'n gweud pam ddywyses di hwnna, a diddorol clywed wrth gwrs bod e yn egluro beth mae fe wedi gweld yn y pencampwr mewn llaw ar y maes Glynwyn Annie Power. Pobl yn licio gwybod, mae pobl eisiau atebion ar rhesymau yn dod, digon teg. Mae Triana Scott yn gyffod egluro nawr, trial siarad. Safiad a anal i gael rhedeg nawr Scott bach. Ie wir, i fam yng Nghyfraith, Gwen Heppenstall wedi magu'r gaseg yma wrth gwrs, Glynwyn Annie Power. A Scott yn briod ar ferch Kelly Gibbons erbyn hyn. Heppenstall cyn hynny. Good day for you. I'm sure, because when were you judged? On Monday? Monday morning. So in the heat it was worthwhile coming, so you had a reserve in hand champion. Well done you. Ydy, mae'n braf weithiau cael y cyfle yn dwi i glywed oddi wrth yr rheini sydd yn dangos. Odi, mae e. Ond gweld y Shetland bach yn neud fi wenu Randolph of Catchpool. Mae hwn a tema bach o garreg ar wy'n credu. Over in the right-hand side there of the grandstand, of course, we've got a slide saddle. Absolutely delightful to see a young person there riding a
Nawr te, hwn i a bydd y gystadleuaeth ar sioe ceffyl y flwyddyn yn cael i'r rhedeg ar wahân ac gan bod yr ceffyl gwedd ddim wedi dod mlaen a oedden ni'n gallu meddwl bod Annie Power yn mynd i gael y tocyn bach na neu a oedden nhw wyn i'r rhedeg ddosbarth bach arall. Achos fel arfer os nag os na geffyl gwedd yn mynd trwyddo, mae yna gyfle i rywun arall i ddod i gystadluos yn erbyn enillydd y gystadleuaeth yma. Dyna fe, Os rhaid i hynny ddigwydd, neu? Gall gwed yn tiflannu ni nawr os ta ceffyl gwedd o Annie Powers drian a bod y Shetland yn adran A, wel byddwn ni'n gweud bod y tocyn yn mynd i'r is-bencampwr y dosbarth hyn. Ond fe gafon ni weld, mae'r gymdeithas wedi wneud yr ddoi ffordd yn y blynydde cynt a dala ni mas, so cyn bod ni'n dechrau meddwl bod Annie wedi cael y tocyn bach na, well i ni fod yn siŵr, ynddo fe. Scott Gibbons ar dan hefyd eisiau gwybod. Wedi wneud gwaith arwrol drwy gydol y dydd heddi yn dod yn rhedeg o gwmpas y cylch. Ydi wir. Yn draddodiadol, ni'n gweld sash glas yn dyn ni gyda sioe ceffyl y flwyddyn. Ni'n mynd gweld y sash ni eto, ond dwi'n meddwl bod ni'n ddiogel i weid mae hi fydd yn mynd ar tocyn hynny oherwydd pe bydde'r ceffyl gwedd yn dod mewn, bydde ddim yn ymharu ar y tocyn hynny mewn unrhyw ffordd. Achos Mr Halfos i ymbeirniadu y ddwy gystadleuaeth, y gorau ar y maes Frenhinol ac yr un sy'n cael y tocyn i ni fynd i sioe ceffyl y flwyddyn. So byddwn ni fel mae Owen yn gweud, mae rhaid ni fod digon siŵr, ond gawn ni weld, fel arfer, mae yna sash fawr bert yn dod yn dose. Ac i'ch atgoffa chi hefyd, mi fydd enillydd y bencampwriaeth tan gyfrwy yn mynd yn erbyn. Yr un sydd di ennill fan hyn, wrth gwrs. A hefyd, Glynwyn Annie Power, a wedyn y gorau o hynny yn ennill y brif bencampwriaeth yn 2022. Heb anghofio'r ceffyl gyrru, wrth gwrs. Dwi'n gallu gweld yn barod yn y cylch casglu. Felly fyddwn ni'n gweld y ceffyl hynny'n dod fewn hefyd. A mae'n atgof da yn dweud bobl sydd wedi dod yma i weld y gystadleuaeth mae heddi. Atgof o beth sydd wedi digwydd yn ystod yr wythnos. Stori fach na. A'r Prif Gylch, a'r cylch casglu, cylch cyffylem y ddrwg ni. Mae'n ddiwedd wythnos. Ymddeiriadau. I ni'n gadael y bencampwriaeth mewn llaw am eiliad fach ac i ni'n troi'n golygo nawr at y de. Fel ych chi'n gweld, pob un ar ei gyfrwy, gan mai dyma y bencampwriaeth mewn cyfrwy. Wy'n credu mae dyfynia Featherstone Hall wedi gweld pawb yn neud siow fach. Ni'n gweld hi yn yr hetwerdd, le mae gwyrdd, oeddi, ni'n lli gweld bwys y Palomino na, dyma hi. Yn agolwg agosach arno bawb yn yr llinell fach na. Tipyn o waith pwyso a mesur y gwahanol fridiau ochr yn ochr ei gilydd a falle fan hyn yn gweld y cyfle yn dy fe i weld nhw ar gwahaniaeth, ond yn gyfle falle i edrych ar y manylion ola neu sicrhau. Odi, wrth gwrs, mae gwaith i bach yn fwy caled wedyn ni, achos mae'r cyffyle mor wahanol a mewn llaw, ond wrth gwrs fe welon ni nhw gyd yn mynd mas i wneud sioe fach, ac wrth gwrs mae gofyn bod nhw wedi gwneud sioe fach dda. So wyt ti'n gyfford meddwl am y ceffyl, y patrwn a y performance, ti'n gwybod fel ath yn y maes yn y gystadleuaeth hyn. Braf gweld yr rhai ifenc yn y Prif Gylch fyd, yn dwi. Odi. Ni wedi gweld digon o bobl ifanc fyd. Lot o bobl ifanc. Mae'r het i ffwrdd. Dewch i ni gael gweld pwy sydd. Ac un o'r rhai ifanca. Ie wir, dyna fe fyd. Ie. Eiliad fendigedig i'r enillydd. Ac yn amlwg, yn un poblogaidd iawn yn ôl ymateb yr heini sydd yn yr eisteddle.
O, dyma'r ffefryn bach ti, wrth gwrs, yn dyfe. Fe welon ni hon yn marchwiaeth yn ti. Prynhawn yn yr wythnos. O, a mi oedd hi'n fendigedig. Oedd hi'n gwbl hyderus yn mynd o gwmpas y Prif Gylch yma. Fe oedd hi. Ar yr un ti. Sydd yn olygfa, sydd ddim mor gyfarwydd i ni. Ie, a Nero Express yw'r ni fel hyn sydd wedi ennill, wedi dod o adran y merlod hela sydd yn cael ei gweithio. Working Hunter Ponies i bobl sy'n dilyn, wrth gwrs. Ie. Ag y perchynog yw Dylan Kits. Ond wrth gwrs dim Dylan sydd ar ei gefenau. Dad, siŵr o fod yw Dylan, gobeithio. Fe gewn ni. Dad balch iawn. Bydd e. Fe fydd e. On the written Working Hunter Pony, the section champion is... A'r beirniad, wrth gwrs, Davina Featherstone Ho o Abergele, yng Ngogledd Cymru. Nawr yn cyflwyno'r gil wobr i enillydd y dosbarth y cyfrwy ochr. Fel wedes i, fe gyda ni dipyn o sioe dy fe Rob, ti oedd gyda fi pan o'n i'n gweld cystadleuaeth y cyfrwy unti. Ac mae'n gymdeithas sydd ar dan eisiau dal gafel ar hanes a'r traddodiad yma o farchogaeth. Odi. A marchogaeth sydd ddim mor hawdd â hynny pan wyt ti wedi cyfarwyddo a ffordd arall. Fi'n gofio ti'n gweud cyhyrau hollol wahanol yn cael ei defnyddio a dangos sgil yr un fach yma oedd ar gefen y cyfrwy. O, di wir, oedd hi'n benderfynol beth oedd y poni bach yn gyffod wneud yn y cilch fawr oedd e ar agor yn gystod yr gystadleuaeth na. Ac fe dalodd i ligod pawb yn dod fe. Arbennig. I believe we have a rider here. I believe it's Sophie. Ond yma fe, Nero Express i Dylan Kits. Enillydd y poni gweithio, poni hela am gwaith. So have you won this written championship here before? You think so, have you? No. So this is a once in a lifetime thing then, is it Sophie? Definitely. So how long have you been riding? Nitro Express. Heb yn gofio'r gil bencampwr, wrth gwrs. Wells-born Prince Charming, dwi'n meddwl. Poppy Hughes wedyn yn y cyfrwy. Sophie Kits. Welwn ni gynne fach. Sophie, dyna fe, ie. Ond fan hyn nawr wedi symud ymlaen. Y gil bencampwriaeth. So, are you going to go back to the Royal Welsh next year? Yes. And are you going to win next year? Yes. Dyna ni. Davina, how did you... Yna ysbryd arbennig yn perthyn iddi hi yn dos. Ceffyl yma adro na, wrth gwrs, y fam Highland Vanity a'r tad llanau Tacwi. I adfarth, dwi'n meddwl, Wells-born Prince Charming oedd enillydd y dosbarth cyfrwy ochr ac yn mynd ar gil bencampwr dan gyfrwy yn Sioe Frenhinol Cymru 2022. Thank you very, very much. Well, ladies and gentlemen, lap of honour, I think, for the exhibit. As she goes away, and I'm sure she'd like a gallop. Our little exhibit here, Nitro Express. A dyma ni, mae'n bleser i ni ddangos i chi. Dyma enillydd y bencampwriaeth tan gyfrwy, Nitro Express. A Sophie Kits wrth i bodd yn arddangos talente Nitro Express o flaen yr eisteddle. Eiddo i Dylan Kits. Ac yn amlwg, yn llawn balchder. The supreme horse of the Royal Welsh Show, and that is all the three exhibits will be competing against each other, both the champion and reserve being eligible.
started its journey this week. It was the winner of class 286 in the Welsh Pony Cob type to be shown in the show wagon. It then competed against winners of class 284, 288, 219 in special 292 and won the champion Welsh joining exhibit. So of all the Welsh Pony Cob types and ponies, this was the driving winner. He then competed with the winner of class 289 in the light trade and the winners in classes 273 and 274 in the private driving. So, it's been through a journey, started on Tuesday, finished yesterday, and now has come back to take part in the Supreme Championship. And I'll let you know, it is number 1936 with Sea Ranger and GP Richard with Landway Swagger. Pwrpas hynny yw dangos sut mae'r ceffyl yn symud nid mor gymaint ar y cyfrwy na unrhyw beth arall ar y carchert, ond sut mae'r ceffyl yn gweithio. Dyma un o'r drefnau a ceffylau Cymreig yn wneud, yn yw, o arwen, mewn ymarchogaeth, a'r trydydd peth yw yn cael ei gyrru. So dyma ni, Landwyd Swagger 1936. Dyma ni felly yn symud ymlaen i'r brif bencampwriaeth. A dylen hefyd yn eich nawr wrth gwrs i nodwyr ni ar gyfer ceffylau dangyfrwy. We want to also acknowledge the sponsors for the in-hand and the ridden horse championship was sponsored by Frank's Ice Cream Limited, and of course they have over 80 years of winning all these awards. I'm sure that they supply most of the UK chain supermarkets. But as we move on to the Supreme Champion, the Supreme Champion horse is actually I ni'n dod nawr at ddiweddglo y stori fawr sydd wedi bod yn datblygu drwy gydol y dydd. I ni wedi gweld pwy yw pencampwr tan gyfrwy. I ni hefyd wedi cwrdd a'r pencampwr mewn llaw a y pencampwr gyrru fydd yn cael ei gynnal yma ddo yn y Prif Gylch. Mae'r tri nawr wedi dod yn erbyn ei gilydd ac yn mynd am y brif wobr. Dyma ni brif bencampwriaeth ceffyler Sioe. Mae'n nodi yw, wnaethon ni weld Nitro Express yn mynd ar brif bencampwriaeth dan gyfrwyn. O bosib bod wedi rhoi'r tocyn i'r cil pencampwr mwyn i'r un ifanc cael cyfle o bosib. Oherwydd yr un ni'n gweld ger ein bron ar hyn o bryd yw'r cil bencampwr, enillydd y dosbarth cyfrwy ochr, Wellsbourne Prince Charming, iddo Poppy Hughes, a dwi'n meddwl mae Poppy sydd yn y cyfrwy. Felly, caseg neu adfarch hyd yn oed adran A yw'r ceffyl yma, y fam Highland Vanity a'r tad Llannau Tacwi. Felly o bosib mae'r cil bencampwr dan gyfrwy sydd yn y cylch gyda ni, nid y pencampwr. Dyna beth digwyddodd yn sicr yn dyfe. Oedd y ceffyl hela, poni hela, oedd wedi ennill, a mae'n disgwyl fel bod hwnna wedi rhoi'r siawns i Poppy. Wel, am braf. Odi ma fe. Ac yn hyfryd o beth i wneud yn dweud. Gweld y cyfeillgarwch yna, a bod hi wedi bolon rhoi'r cyfle i groton ifanc. Wel, y beirniad, Cynthia Higgin, dwi'n meddwl. Beirniad y brif bencampwriaeth o Newton Hall yn Sir Benfro. A dyma ni Lonwynd Swagger, os gofiwch chi pencampwr gyrru. Adran Ec.
yn eiddo i Claire Granger a Georgie Mitchell. Georgie Mitchell, ie. Enillodd e i ddosbarth yr adran C yn gyrru, a mae'n mlaen i fod yn bencampwr y Cymraeg yn gyrru, ac wrth gwrs prif bencampwr yr adrannau i gyd. Felly'r teulu yma wedi cael llwyddiant gyda'r Mark Senny Kendall yn y gorffennol, cael gas y Silver Phantom yn ogystal, Georgie Mitchell a Claire Granger yn hen law ar y gyrru. Hon yn hyfryd i weld hefyd chydig bach o amrywiaeth yn y gystadleuaeth yma, yn enwedig. Wel, pencampwr gyrru. Ydy, mae hwn yn boblogaidd. Ydy. Ac yr un enillodd. Marchogaeth cyfrwy unti ar cil bencampwr yn y bencampwriaeth ddiwetha. Wales-born Prince Charming. A Poppy Hughes ar y gaseg adran A. Ie. Edrych ar Georgie Mitchell. Mae fe'n wen heddi to yn diwedd. Mae fe'n un peth yn dod yn y gystadleuaeth. Amser i fywyd, mae fe'n dwlu bod yn y cilch na. Mae bron a bod yn hollol fi ymdrech yn dweud. Mae'n fel alach, mae'n siŵr yn gweithio'n hynod o galed o dan yr olwg osgeifig. Ond mae yna rhywbeth ynglyn â sut mae wedi cael i ymddangos hefyd. I ni yn gweld rhagor o geffylau yn y brif bencampwriaeth yma. Mae gyda ni'r cil bencampwr mewn llaw hefyd yn ogystal, sef y Shetland. Y Shetland oedd yn gil bencampwr i'r adran EC yn y gystadleuaeth mewn llaw. O'n i bach Red Bulls oedd e, ynddi fe? Ie, is bencampwr mewn llaw i'r adran C. Glynwyn Annie Power, wrth gwrs. Ie, y ceffyl yma dwi'n meddwl Randolph of Catchpool, efe? Dyna fe, Randolph of Catchpool oedd efyd y march. Lle'r tad Brynley Fyw, Comanche a'r fam Elvis Croft Northern Sky. Ac yn berchen i Anna Stevens. Cynthia Higgins. Scott Gibbons, gyda'r gaseg 6 oed. Glynwyn Annie Power, wedi magu gan ei fam yng Nghyfraith. Gwen Heppenstall o frydwa Glynwyn. Scott yn briod ar ferch Kelly. Scott o frydfa Timor. Pam lai, na i ofyn. O, tiw, beth ti'n mynd i ofyn? Os un o'r ein yn plesio fwy na'r llall am ryw reswm? Wel, i wedi gwir, o'n i just yn meddwl, Mrs Higgins, a os rhyw gysylltiad gyrru gyda ddi? Falle bod fi'n anghywir fyna, ond just gweld hi yn y pellter yn edrych ar Lywynd swagger amser dde'n mynd. Na le mae'n ateb i mynd. Na fe, na i ofyn i ti Owen i roi ateb tro hyn, fyd. Reit, tro hyn dwi'n meddwl dwi'n mynd i fynd am y ferch ifanc. Y ferch sydd ar cyfrwy ochr. Wyt ti? Oherwydd bod hi'n cael yr emosiwn i fynd yn dweud. Dwi'n meddwl bydd hi'n cyffwrdd ar colonnau yn fwy na'r gweddill. Ond gewn ni weld. Ond falle, bydd Annie Power dyle. Annie Power ddydd i fwy. Mae honna yn gaseg wag anferth ar diwedd y dydd. So ni, rhwng y tri, o'n ni ddim wedi penderfynu gormod, ydy ni. Ni wedi rhannu'r tîm. Cadw'n opsiynau ar agor. Ie. Wel, ni ddim wedi gofyn i ti, wrth gwrs, Helen. Beth sy'n dal adeg di? Os eisiau gofyn, falle? Y foment fawr. Pwy sy'n mynd na i, Helen? Fi yn mynd i fynd am Poppy Hughes ar ben Wales-born Prince Charming fyd. Wel, 2 bleidlais i Poppy Hughes felly.
Mae hwnna'n olygfa fendigedig yn dwi yn cynrychioli lot sydd wedi bod yn digwydd yn ystod yr wythnos. Odi, ma fe yn dwi. A diddorol wrth gwrs, dim ond un bach Shetland sy'n o tu fas Gymru ar diwedd y dydd, ar diwedd y stori na. Ie. Mae'r pictiwr yn dangos amrywiaeth yn dywe. Ni'n cael y plant ifanc, y pobl hŷn, ni'n cael y gyrru i'r mewn llaw. Mae gymaint o amrywiaeth sy'n dangos pa mor amrywiol a cymaint o ddefnydd sydd i'r ceffylau yma. A'r Sioe Frenhinol yn ffenest siop ardderchog i'r gwahanol fridiau. Mrs Higgins yn cael golwg arno bopeth, yn agos. A'r we'n dal ar wyneb Georgie Mitchell. Ydy we? Ydy. Beth mae'n gwenu am nawr de? Wy'n credu bod e'n mwynhau'r profiad, mwynhau... Credu bod e. Mwynhau bywyd. Yn credu. Mae yna wen ar ei wyneb o hyd. Mae nhw'n bar ffein iawn, mae rhaid gweud. Yn cydweithio'n dda iawn i wraig. Granger, wrth gwrs, ie. Wrth ben y ceffyl. Cynthia Higgin, y beirniad. A'r steward wrth ei hochr i. Ac unwaith eto mae rhaid i ni roi pob clod i'r stewardiad sydd wedi gwneud gwaith arwrol drwy gydol yr wythnos. Yn y gres, ond hefyd yn sicrhau fel arfer bod y Prif Gylch yn rhedeg mor llyfn ac yn bendant iawn ac yn gefen arbennig o dda i'r beirniad. Mae angen hwnnw'n does e? Mae rhaid cael mae'n gwneud y gwaith mor rhwydd os wyt ti'n cael steward sy'n newydd neu dim wedi wneud lot o fe. Mae'n gallu gwneud y waith beirniad i ni'n anodd iawn. Ac wrth gwrs mae rhaid ni weid mae'r gymdeithas i hunan, y Sioe Frenhinol wedi wneud gwaith arbennig yn trefnu pethach am y gwres fe welon ni di llun a dim wrth. Pawb yn gyfforddus, bob ceffyl yn iawn, pawb yn mynd gedre'n hapus. Do. Gofal penny gamp. Annie Power nesa. Beth fydd y penderfyniad? Felly mi welson ni Randolph of Catchbull y Shetland, eiddo Anna Stevens, ond fel nes i sôn Glynwyn Annie Powers. Casau 6 oed. Ferch i Glynwyn Gideon. A'r fam Glynwyn Vespa, felly'r gaseg yma wedi cael ei magu a'i thad a'i mami gan Gwen Heppenstall. Felly Owen a fi yn mynd am Poppy Hughes, groten fach ar y cyfrwy inti, a tithe Rob. Ceffyl gyrru o'n i'n meddwl am, ond dwi'n dechrau newid yn feddwl ar wyneb a pertyn. Ti'n mynd cael. Ysgwn i os wedi mynd am y Shetland. Dyna be fydde dyfnod rhyfedd yn gen i weld. Gwanol feirniad, mae pob hawl gan i wneud. Does dim rhaid iddi fynd am yr un sydd bod yn bencampwr yn gynharach. Medrith i fynd am unrhyw un. Ond ysgwn i pwy'n fydd yn mynd â hi eleni. A na beth sy'n neud y gystadleuaeth yma mor gyffroes yn dweud yw bod nhw mor wahanol a bron y bod does dim syniad gyda ti bod yna batrwm. Na, dim o gwbl, dim o gwbl. Sicr mae'r tensiwn yn codi yn dywe. Di. Mae'r gwefusau yna yn meit. A maen nhw'n edrych. Mae'n meddwl still yn mynd mlaen yma. Steward yn edrych ac yn gwrando yn astyd. Mari, pwyso, mesur. Mae'r llaw. A'r het, nadi. Fi'n credu tawr. O, tensiwn. Cynthia Higgin, y beirniad wrth gwrs, yn trafod gyda'r stewardiad. Y foment fawr. A'r het yn mynd i. Mae Power Annie wedi curo pawb. Annie Power. Dim un ohono ni'n gywir. Na. Da iawn, Scott. A'r Shetland, dwi'n meddwl, yn mynd ar gil wobr. Randolph of Catchbull, odi we'n gil? Odi wir ma fe, da iawn fe. Y march bach Shetland. Wel, dyna ni. I ni wedi dod i'r wobr ola.
yn y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Gwobyr ola 2022. Y meddiant y beirniad. Cynthia Higgin. Y gaseg yma wedi mynd pob cam o'r dosbarth cyntaf bod yma. Dosbarth y ceseg gweigion, caseg 6 oed yw 'i. Wedi cael llwyddiant yn y gorffennol wrth gwrs ei thad wedi bod yn enillydd yma hefyd, ond erioed wedi mynd mor bell a Annie Powers. Annie Powers yn mynd hefyd i sioe ceffyl y flwyddyn, wedi cymhwyso, wedi mynd ar tocyn y teulu Price, ond erbyn hyn hefyd yn mynd ar brif bencampwriaeth yn y sioe Frenhinol. Dal yn ifanc, ond yn 6 oed. A bywyd o'i blaen i'w hyd. Fe fyddwn ni'n gweld eto yn sioe ceffyl y flwyddyn, ond sgwn iawn welwn ni eto ar ôl hynny. A dyna beth yw addurno. A dyna beth yw llun. Ie. Pen llanw y cystadlu yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae wedi bod yn sioe o didog yn dywi. Wel, gallwn ni weid un o'r gorau, ond ni ddim wedi cael un o sbelfach yn dyfe, so mae'n anodd cofio, ond odi, mae wedi bod yn sioe arbennig. Pawb yn dwmlo'r gwres mewn un ffordd neu'r llall, yn yr awyr yn y cylch. O, mae Randolph yn cael ei sallfach hunan. Braidd rhy fawr wedyn ni. Ie, Randolph o Catchbull, eiddo Anna Stevens. March yr 1 oed ar gaseg. Na, mae'n 7 oed yn dweud fi. Mae'r 7 oed eiddo i Anna Stevens. Mae'r sash yn rhy fawr i Randolph, a mae'r boi sy'n trafod yn goffod i wisgo fe. So you're going to have a few drinks tonight, he said. Good idea. Tell us about her then. She's a homebred. She's by another homebred, Gwynwen Gideon, who was male champion 10 years ago. And she's a female line, going back 7 generations. Ydi golygfa wych i ddod a chystadleuaeth ola y sioe Frenhinol yn 2022 i ben. She's a 7th female generation back to this pair, so. Excellent. It's nice to hear the breeding of these individuals, isn't it, ladies and gentlemen? It shows the time and energy and patience that goes into breeding these lovely horses. It doesn't happen overnight. It takes years and years and generations and expert breeding to ensure that you have exactly what you want in front of you. Felly cwpan cof wedi cael ei roi gan y diweddar Dill Thomas am y brif bencampwr y sioe. I'm going to have a word with our Sheffield exhibitor again, who, was waiting from Monday to Thursday. I'm still pleased. Hey, you look great with that fashion. Is it because it's fit to Sheffield? Y beirniad, Mrs Higgins, yn Good. cael y llun cofiadus wrth barnu y brif bencampwriaeth y cyffyle ar y maes y blwyddyn hyn. Ac o'n i'n trafod yn dod ni Rob ag Owen pa mor hyfryd yw'r llunyn storiol sydd i'r cystadlaethau yma drwy gydol y dydd. Ie, odi ma fe. Ni byth wedi meddwl amdano fe fel na, i wedi gwir. Yn y blynydde cynt, ond ie, wyt ti'n gweud y gwir, na stori fach yn bob adran. Ac ar diwedd y dydd, mae digon i weid y ti. A un sydd a digon i weid yw, Annie, mae nerth hi, Annie Power, wedi curo pawb mewn llaw ar y maes y flwyddyn hyn. Pencampwr yr adran C. Fe ath i trwyddo wedyn i'r brif bencampwriaeth mewn llaw a'r maes. Dwi'n meddwl fydd y gaseg yma yn arf bwerus iawn yn sioe ceffyl y flwyddyn hefyd ar ran y sioe Frenhinol. Ni wedi gweld nhw mynd o'r sioe Frenhinol yma i fod yn bencampwyr
yn sioe ceffyl y flwyddyn, oherwydd o bosib hon yw'r sioe galeta i gael y tocyn, byddwn ni'n dweud, oherwydd y nifer sy'n dod i'r sioe wrth gwrs. Ond hefyd, nid yn unig y nifer, ond y safon hefyd, felly mae cael y tocyn o'r sioe yma yn golygu cyment yn dwi, oherwydd y ceffyl yma yn mynd i fod yn un pwerus iawn yn mynd i sioe ceffyl y flwyddyn, oherwydd bod wedi meiddi cyment yn barod. Odi wir. A wrth gwrs... A dyma ni, pen llanw'r cystadlu yma yn y sioe fawr eleni. Prif bencampwr ceffyle'r sioe yn 2022. Glynwen Annie Power. Y gaseg adran ec a llon gyfarchiadau gwresog i Scott a Kelly Gibbons, perchnogion y gaseg, yn llawn heiddi, torri syched heno. Encouraging ladies and gentlemen, because I tell you, this swim ring is long and it takes a lot of running. Give him a round of applause. The radio from your standing, the kids salute and stop. Slowly Pennsylvania. Congratulations to you, to your family, and affections to you. A braf iawn nawr gweld mab Scott a Kelly Gibbons yn cael tro bach yn dangos prif bencampwr y sioe eleni, sef Glynwen Annie Power. Ie, a fel welon ni gyda teulu Geler fel ddo yn y bencampwriaeth yr adran, mae'r dyn hyn yn digon o diddordeb gyda fe, so pleser cadw magu yr ponis bach hyn. Ie, Kyle Gibbons yn dangos mae tro cyntaf yn y sioe Frenhinol fel mae'n digwydd. Mab i Scott a Kelly Gibbons. Mi oedd yn dangos adran A yma a dechrau'r wythnos, ond yn sicr fydd un blwyddyn i gofio iddo fe. Ac yn ni'n gweld ni, dro ar ôl tro yn dyn ni, yr gwaith a cywaith teuluol sy'n digwydd y tu ôl i'r llenni i baratoi y ceffylau yma. Huge achievement for you all. Yeah, we stood up from Yorkshire yesterday at 12 o'clock. We didn't have an idea, hoping to win our class at best, and then yet Supreme of show. Supreme in hand was Trumps and she was unbelievable, and then Supreme qualified with the Hoys, and then I didn't even know about the last. Yeah, of course you can. Well, Scott, the mic's working fine at last year. Many congratulations. Did you ever believe that you were going to go home with all of these rosets? I can't believe it, no. We set off yesterday from Yorkshire at 12 a.m. and hoping to maybe do well in our class. So to take C champion, unbelievable, and then Supreme in hand and the Hoys, unbelievable. And then I didn't know about the last Supreme. We were against the Ridden and the Driven, so to take that as a day you dream of. I doubt it will happen again, so we'll enjoy it tonight. And a lot of our viewers will want to know what's the breeding behind her. Yeah, so she's Glynwen Annie Power. Her father is Glynwen Gideon. He was male champion here 10 years ago. And she's a direct female line going back from a mare that my mother-in-law, Gwen Heppenstall, had called Paddock Dawn. And she was female champion here late 70s. And she is a descendant going right back to today. So it's all homebred and it's a dream, isn't it? I'm sure it's a dream. It hasn't quite sunk in, I'm sure. But the next step now is Birmingham, NEC, Horse of the Year. How about that? Unbelievable. We just can't believe it. So, yeah, it looks like she's going to have to keep some sheets and rugs on a bit longer and keep her coat in good order for October, is it? Beginning of October? So, yeah, so unbelievable. And Kelly, a sum up of your feelings at the end of the week like this? I'm just in total shock. Lost for words, really. You just don't dream of days like this at all. Not coming all the way from Yorkshire as well, and
coming down having a day like that. It's amazing. Well, the journey was certainly worth it. She is a cracking horse. Many congratulations. Llongyfarchiadau. Safe journey home, guys. Thank you. Diolch. Thank you. This is a chap been playing all his life, been playing since he was about 5 days old, and he's been handmade, and we thought he was very clever when he was a baby, and Jim thought he'd make a good detective, so we told him to show up. Ie, llongyfarchiadau gwresog I glynwyn Annie Power. Pencampwr ceffylau Sioe 2022. A na ni, mae'r llenni wedi cael ar yr holl gystadlu yn y sioe fawr. Ac amser I ni I symud mas o'n nith gartrefol ni fan hyn yn y Prif Gylch. Ond cyn bod ni'n neud ni, wi eisiau gweud diolch o galon I bawb sydd wedi cadw cwmni a rhannu I doethinebau gyda fi drwy'r wythnos. I David Oliver, I Beth Simons-Evans, ac I chi'ch doi Rob Jones a Owen Griffiths. Chi wedi bod yn ser. Diolch o galon I chi. Pleser. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ar ôl hir aros, mae wedi bod yn sioe i'w chofio, a bydd atgofion 2022 yn para yn hir yn y cof. Diolch I chi gyd am eich cwmni. Oddi wrthon ni gyd fan hyn yn Llanelwedd, a hithe bron y bod yn 4:45. Hwyl fawr I chi. So what I'm going to do is just pop a little tiny bit into this beat.